Ngai doi kani hei, tu sw sw ho. Hallelujah. Mei kha phun na ra so ra sak si se ma. Mei na na so ko. Christian Luzem khou number 6, number 6. Kasing 6, ai rui tigun daina neihla bam e. Rihpingpui tuang makpui ram khou tei. Hei kandih khou rui phang khou tak ngam ma. Mi ram tang khang tei. Alung ryanramei khou rui, nang rui ata neihlana tii alamhlou dat the. Nang rui alung ryanra guay laganlou the. Neihlamei tiipadiklou the. Mi zaeng rui ai rey rey bam lak ge. Ai nang ta thuanna swan bam ni. He Ringhpouc, Aravguangc, ai nang ta tingsaeng thuan bam ni. Christmas khatni New Year tuang khamh kariang suimei service khou phuamlingmei kaguayna ruina Ravguangc ta katuang suaihiam sing chakna, kata thuan nina, kata kalum nina, mi tuang nthanmei bam khou guangna bammei kaguayna ta Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina thuan riupui tuang the. Kumna aniu tuang kaganv tatna bammei theilayna service hei kahow khang sw di kho twna ning the. Zaylou bammei, ding a bammei, lui makmei, pou lum thui lum gaengmei, ai ruina mi tuang service duan hei zaylou khang sw puni the. Kumna aniu tuang mi tuang service khou pary phungc guanglou nimei aniu rui chakhwang swmei Pou L Andrew Pamei, former secretary, Dongba Zone RBCC kamei ruina aniu khang pary gaymei tei, gaanv nangniw mbaanv khou gaanv o twmei latpy bang khou aniu khang pary phungc guanglou puni the twna salou puni tuang the. Kumna aniu service hei kahow khang hymdaih lu sinna bammei kaguayna ruina kasing 452, Thau tho, thau tho Jisu khang twmei lu tei guayna ruina Ravguangc ta chakhwang swna thau ding a swan puni, mi tei swan lana dungc kei dat kani thei, aniu tuang duan hei kahow khang laanc patmei ravsuai tei Pou Pierre Achunna Gaengmei, President BYF kamei ruina laaloumei sw puni. Lu tei howlou kani thei mi guayna Ravguangc ta chakhwang swna thau ding a swan cham di kho. He cross rimei nunc e, asuang thei zay kauh thau o. Tii zauc si nuh mak ge. Ngammei khou rui ngammei khou, kamei rui zaylou ni. Zauczihmei Meic guayna rui kabam kabam ta kasilou kan e tu thei, Ravguangc ta chakhwang swna pi bum kei khou. Tingpuk kandih ramh kaguayna ta damcloumei Kaipouc, nang ruina asei hei aniw khang Christmas khatnina New Year tuang celebration hei gayna zay guanglou the. Kumna asei tarik 1 tuang zinghmei zingbangc, churimei zingbangc khou aniw khamhmei tuang, kalummei tuang service hei tatkei khang twna mei mathiuna guang kasunna bam e. Ringhmei Ravguangc, mi tuang kabam hei nang khou tiigulou pi tuang the. Aniw pum, aniw lungning kaguay hei nang khou tiigulou pi tuang e. Nang ruina bam chamlouna suaihiam pi tuang khwang ganv tiswlou o. Thukdiang a asei hei aniw khang lat khou rui, lu khou rui, gaychamv ram gay tu thei, kachiuloumei tuang, sandauh panimei azuh khou ni nang ruina nang tuang pumtan paan rui, nang tuang ngamv paan rui sasuan chamlouna, aniw meic guayna khang suaihiam ra pi lat tei, pumtan laa tow pi tuang lat tei sa palou ngam di khang nang rui piulou pu tho. Kaganv sangmei, duimei kaguayna hei nang khou kat gulou le kazauhna meic guay hei Jisu zanc khou ruina thuanc ku lou pi tuang the. Amen. Ganv patmei ravsuai kalum chuyna kalumloumei aniu ta ni thuanc ku the. Aniu tuang program kalaimei nai thuy mak ge thei, tau aniu mathangc ta kei dat khang nuh gaymei lu, church leader khatni workers kaguay ruina kaganv tei guang laaloumei sw kan di tho. Aniu tuang leaders kaguay rui meic guayna ta tinei laaloumei, Ravguangc ta thuanc kumei tuang lu swan chuyna swloumei khang ta daina thuanc ku the. Kaniw tuang ministry, kaniw ta zaylouna bammei tuang duan khou Ravguangc ruina kaniw khang mbuna pumtan tiilouna, mi tuang phuamling tei hei tiimbu, Ravguangc hym tii daihmei khou zay mbuna bam hei sw kan di tho twna salou ni the. Kumna aniu mathangc ta kai dat di khou, tau hei Bible pamei Pou Gideon Gaengmei kamei ruina kaganv tei guang laaloumei sw kan diu. Mi tei luai kani thei, ai thau ding dat mak khwan sini, aniu tuang oja chakhwang swmei Pou L Andrew Pamei, former secretary, Lungba Zone RBCC kamei ruina pary ganv tei kumna guang laa sukloumei sw pw tho twna salou ni tuang the. Sei zingbangc aniu meic guayna rui zauc samlou khang, Philippimei 1 tuang 12 khou rui 15 nganv. Philippians, ai mistake nai he. Philippimei 2 tuang 12 khou ruina 15 nganv. Philippians chapter 2, verses 12 to 15. Latpy, mbaanv khou hei gaanc bam o. Nzianmei thiu, ai bam khou nangniw latpiuna bammei tei kumna, ai bam mak khou ni latpiu chui diangna bam o. Nangniw ta kanloumei tei tii nthuihlou khang ping kadutna karam bam o. Kalam thu, Ravguangc kamei rui ningmei tei piu ni khang khatni piu ngam khang kamei nangniw khou taanv tatlou bam e. Nangniw ramh guayna khou khat khat ta khanlan tuang hamhmei thei, khat khat ta agay agi tuang maekna taanv o. Kum pwkhou, nkhuay mbamei khatni simei meic kin khou hei nangniw khuay makmei khatni nthanmei swna nthuihmei Ravguangc nac nunc sw khang e. Gaanchuangcna kum nangniw mbaanv khou gaanc o. Chulou theiloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw di tho, tuang khui. Gaymei tingzin, tingkum kathanc patmei khou hei, meic gaymei neihlam ruina padik guang kan the twmei tei kumna ai lwm e. Asei hei aniu Christmas akhatni New Year hei aniu kumna program akhatna swna sinkriuna ngai kaimei khou, asei hei ruina khamhliangmei zingbangc khang guang kaduaina bam gaymei tuang the. Kariangmei zingbangc ganv khou hei akhang hei ni kummei tuang kaganv gaymei Ravguangc tuang gaychamv pa patna sapui ganv tiilou datmei khang ta mpeyna kha neihlamei thuanc kumei tei ndauh e. Ngai tuang committee members, bampy chwn hi, khatni pastors, deacon, leaders hei zumei, aniu guay ta chakhwang sw e. Khatni arammei members hei zumei, khatni kapaengc kazaengc khou rui ni guang bammei nai tw ni, mei mathiuna ta chakhwang sw e. Kumna ta ganv hei mata khatna bam khwan sini Ravguangc tuang lat aniu kathay nchamc khou twmei hei kumna salou ni pi tuang the. Asei zingbangc hei aniu kathay nchamc gay khang ruina twna aniu khang latpy hei gaanchuangna kum, gaanchuangna kum nangniw mbaanv khou gaanv o twmei latpy hei tiilouna bam the. Philippimei 2 tuang 15 khou lat patmei e. Kumna aniu khang Bible pamei tw rui ni pachuina palou the, mpeyna thuanc ku the. Aniu khang mi tuang bam khou tw ruina aniu mata khat kathay nchamc khang the. Mata khat Ravguangc khou pumtan nei khou, Poubauhmei, thuanc ku e. Nang khou lwmlouna nang na aniu sw tow pumei hei mpeyna kha sangaymei sw the. Kumna asei hei ni Ringhpouc, nang ta thuanc kuna buanna aniu khang nang ruina maanseina tuang calendar khou tingkum sing chakna bammei hei 2026 tiiguang tangclou ra the twmei ta aniu rui thuanc kuna Poubauhmei Ravguangc, ta kamei tuang tingkum guay nang ruina aniu ta suaihiamlou ta thuanc ku the. Akhatni guang ta ni pui khang ta ni nang ruina suaihiamlou ta puni di e twna aniu nang ta thuanc kuna buanna kalumna, swanna, nang lat king chamna, paan chamna bam khang kaganv tiiloumei ta thuanc ku pi tuang the. Tau khung ding khou hei ni nang tuang ringhmei latkaeng mata khat kathay nchamc puni, nang tuang Bumaengh Nthanmei tw ruina aniu mathiuna ta bam chamclou tho twna Jisu Khrista zanc sana kalumna nei pi tuang the. Amen. Aniu khang tiilouna bammei Bible bam khou ruina mata khat aniu kathay nchamc khang sw di khou, Philippimei, Philippians chapter 2, verse 12 khou tei kum hylouna bam the. Nzianmei thiu, ai bam Philippi twna salou khou, Philippimei tuang chithi de pha, book pha, Apostle Paul ruina hyloumei e twmei hei kumna meic gaymei aniu thayna bammei tuang the. Kumna Philippimei nunc pang khang hyloumei tuang the. Bible khou hylouna bammei Philippimei lana tau aniu rui thayna bammei Philippians mi hei bai e. Tau sa khou tu thu, Greece twna tau aniu sana bammei bam ha, mi hei Philippi kahu nungc daw tuang bam de e twna sa e. Aniu Rommei tuang kaidai akhat swna naimei tuang bam. Mi bam khou tei Apostle Paul na guang lana Ravguangc tuang gaychamv, kamei kaniw khang mi tuang chithi hy makmei tingkum 10 hu thangc twna salou khou, kathei thangc kaniw mi tuang latrik hei hy makmei tingkum 10 hu thangc tei kaniw ta Christian tisw palou khwan the. Kaniw hei Christian swna tingkum 10 daw bammei tang Apostle Paul ruina mi tuang chithi ha kaniw khang hy guangmei tuang the. Kamei hymei ganv khou Apostle Paul rui thu kangkai khou bam the twna sa e. Kangkai khou bam the twna sa e. Kumna aniu ruina Apostle Paul tuang book bang ha pa lana kathay gutmei ganv khou ha, pa gay hei hei, kathay gay hei heimei tuang kumna nai e. Kum twna mei sa rui sa e, ringh bam hei Jisu Khrista khou rui guang tuang the. Tiki mi tuang ringh bam tei tabui khou tei cho twna saloumei, Jisu Khrista ta saloumei thu Apostle Paul de twna scholar asaekc rui sa e. Kazaeng thu kamei rui hyloumei tuang book bang hei kathay ti hei, kathay gay hei aniu khang, asei hei ni kummei bam asei ariu puni. Kumna Philippimei nunc pang ha, lwmloumei nunc pang khou rui sini kaniw ha latpiu suimei nunc twna khwang e twna chak palou e. Kaniw tuang letter se pamei ganv khou kumna, kum twna Apostle Paul ruina ataw tuang bam khou sini hymei ganv khou hei, nzianmei thiu twna kahaw thau tuang se. Latpiumei, niamhmei nunc, nzianmei rui padikmei nunc, thuanc ku thaymei nunc ti pi zay twna kumna chaklou e. Aniu ruina, example khang swna zauc khou tu tei, Galatimei nunc pang kummei di ha. Apostle Paul rui kahow ta ra khum phut ra tuang se. Nangniw khang ai salou kamei tei nangniw piu mak tabui zaeng khou rui sei hei, baihmei zaeng ta da bam tuang cho, mpangmei Galatimei, tw rap tuang ni. Kaniw hei kaniw nu tanmei di bi za e na. Gaychamv tu chulou the tiki, katina kha, nu tanmei pang di bi za the. Koreanmei nunc pang kaniw kummei ha. Paul ta challenge tuang di ne. Aniu hu khou na dai gay khe sw bammei hei. Kapaengc ta pari tu ramh sw nuhmei ramh mak ge da. Twna kummei challenge swmei lat hei sa guang hei twna, kamei rui, Koreanmei pang kahymei ganv khou. Nangniw daeng hei guangna zay puni the. Chei sina guang na ni. Amei tei nzianmei phungc guang na cho, sa se. Tiki Philippimei nunc pang kahymei ganv khou tho. Kamei hei rui na, niamhna, neihlana bammei tuang luan khou, kalatpiu tina bammei tuang luan khou hylou e. Aniu ni, latpiumei nunc, lwmmei tuang, maankui ha, zangc key lana, asei tuang topic kumna, aniu tuang topic tei ni gut puni, nkhamh keymei khou, tiki, aniu hei, gaanchuangna kumna, meic nunc rui na, aniu tuang ram gay ta, karim gaymei ta, kalun gaymei ta, Jisu Khrista tuang karim gaymei, kalun gaymei ta, aniu khou rui na, tiipat bam khang nai e, twmei tei ni kumna, sa talou nimei tuang the. Khou hei, kum hylou e, nzianmei thiu, ai bam khou nangniw latpiuna bammei tei kumna, twna sa. Mi tuang bam hei, paparap tu khou, ai rui nthanmei ha. Tingkum 10 hu thangc kamei lana bammei ganv khou Philippimei nunc pang piu piu twna chu, twmei tuang question hei parap di the khou. Bible khou thu nthan thiak theng a, nangniw rui hei tuang lat tei piu e, hei tei piu e na salou mak ge tiki, mi tuang question hei parap tu khou ai hei kumna kathay gutmei ganv khou. Bam kabam baih baihmei khou ni pana ni zauc e tiki, Bible khou kumna nthan thiak theng hylou pu de. Philippimei tuang chapter 1, verse 3 khou tei kumna hi key di, hyloumei tei pa key di the. Ai nangniw ta ningtowpui kathuic, Ravguangc ta thuanc ku bam e. Hei di ni. Pansuk key khou verse 4 khou ta, akhatni ai nangniw khang huayneymei kathuic, ai neihlana huayney e. Tu tuang se. Aniu huayneymei ganv khou huayney gaymei, mi kumhmei pu khang ta, mi kumhmei pui khang ta, huayney khou tu tei neihlana huayney rammei ganv nai e. Aniu ni, tiki meic asa khang huayneymei ganv khou tu, lungning pak rama, mikdui key rama, Poubauhmei nang rui na tikailou nina the twmei tuang aniu huaymei ganv naimei ganv khang ning e cho. Tiki Paul ni kumna ganv the, Galatimei pang khang, Korinthmei pang khang kalummei ganv khou thu kamei kummei tuang ravsuai suai bam ganv de na ai ninglou e. Poubauhmei kaniw ta chaeng ti mbiaklou gay mak khe, nchumhmei khou zay guanglou taro twmei khou huaymei ganv de na tiki, mi nunc bang tu huayneymei ganv khou kamei neihla e twmei ni. Thow thay ni aram rui na Hallelujah kau gay kumna, Apostle Paul ni kau gay bam puni thay mak ge, hei ni pang huayneymei ganv khou ni. Neihlamei rui padeih kina sa e. Akhatni ai nangniw khang huayneymei kathuic, ai neihlana huayney e. Pian e, tu tuang ni ta. Kaniw hei latpiuna taanv gaymei tana bam ti pi za e. Mi kiu tu reyliangmei nungc tei rui thauna kaniw ta ariulou rap twna gaychamv dinclou nungc ta rui thauna tu tuang e. Ntaw nganvna, asei kamei chithi hi bam nganvna, hi bam khou nganvna, nangniw ai le gaychamv taanv khou taanc chaguangmei khang hei rui e, twna sa e se. Hei khou hei, latpiu bammei tei kumna twna sa bammei hei tabui ta cho tiki, gaychamv dinhmei khou kaniw hei hu gutmei nunc pang sw bam khwan the ne. Paul rui na, asei thu nangniw ravmaengc kalum bammei nunc khwan de, tiki asei thu Jisu Khrista ringhbam gaychamv hei nangniw khang ai phungclou the, asei thu nangniw ringhbam hei laatow the, nangniw mi tuang ringhbam laatowmei nunc swna gaychamv hei dinc dauh tho, lungc ganvna lungc tho, twna saloumei lata, kaniw hei piuna, kaniw hei taanc bam tipi zaeng khou rui na khou hei, ai bam cham bam khou nangniw latpiumei tei kumna, twmei tei kamei hi nuhna hi tuang e, twmei ta kathay palou e ta tuang e. Aniu rui na hei kabangc hei kumna pa kei tei ni, kaniw rui na gaychamv khou lung guna tatmei tuang lam tei mpeyna hylou e. Kummei tiki ai rui na khou sam tap tap lana, Philippimei chapter 1 tuang verse 29 khou tei ni, kaniw ta katiulou datmei tuang lat khou ni hylou e ne. Paul tuang lam hi khou how gaymei, nungaimei twmei hei kumna pa ti hei, kumna ga haymei tei ni khou how e, akhat how e. 29 khou tei kum hylou e. Kalam thu Khrista khou nangniw khang tiiloumei zauzian hei kakhou lwm khang na hamhna, kakhang ryanra khaenglou khang ni kadaw samei tiilou the. Jisu Khrista khou aniu lwmloumei ha, aniu kakhou lwmloumei ha, ringh bam phangmei ha, kakhou lwmlou khang na hamh e. Aniu kakhou lwmlou khang na khang rui na ringh bam hei tii guang tu ramh e. Jisu Khrista tuang zauzian hei guang tu ramh e tw tuang hei khou saloumei ha, kakhang ryanra khaenglou khang ni kadaw samei tiilou the. Aniu hei Khrista khang rui ni ryanra akhaenglou khang ni kadaw samei tiilou tuang the, zauzian guangmei hei tw tuang e na se. Kum tina Philippimei nunc pang hei ringh bam laatowmei nunc sw lana, kaniw khang ryanramei, tinduangmei, guang tang makmei azuh ariu bam kan de. Kum bam khwan sini, Paul lat hei piumei nunc sw lana kaniw hei akhaeng thaymei nunc ni sw the, twmei tei aniu khou how e. Aniu lwmloumei nunc guay ni zauzian laatowmei nunc the tw lana, neihla the, thuanc ku the twmei na hei rui na luai nuh mak ge. Twmei tuang hei ni aniu khang khou hei lesson akhat tiilou e na se. Kakhang twna samei hei Ravguangc khang, Jisu Khrista khang khaenglouna, ryanralouna, lung khang ni kadaw samei tiilou tuang de tw tuang e. Cross hei ni phungc thay khang kadaw samei tiilou tuang de twmei tei aniu khou hei how the. Kabangc tei pa kai zauc khou verse 12 tuang, ai bam mak khou ni latpiu sui diang a bam o. Ai bam khou tei nangniw piu suina piu the, gaychamv khou rui na nangniw tuang panty hei kat patlouna bam the. Nangniw hei lungniamhmei nunc sw the. Verse 2 tuang aniu rui khou tei pa kaimei ganv kahow ni, Jisu Khrista rui na liu kaina kapanty tii patlou kum nangniw ni liu kai ding the, niamhmei nunc sw ding the, thuanc ku thaymei nunc sw ding the. Ni, mi tei kumna nangniw latpiu sui diang a ai bam mak khou ni, nangniw khou rui ai taw duna bam the, ai kangkai khou bam the. Tiki nangniw hei latpiumei nunc sw o, twmei ta Apostle Paul rui na khou hei Philippimei nunc pang khang dincloumei tei ta aniu kathay bam tuang e. Aniu ni the, gaychamv tuang pary nkingtowmei nunc sw lana, ringh bam laatowmei nunc sw lana, asei khou hylou bammei hei ringh bam laatow makmei nunc khang hyloumei tuang buk ramh mak ge. Aniu rui how e, than thiak theng a, chapter 1 tuang verse 1 khou tei hylou e, Khrista Jisu bangc Paul akhatni Timothy rui Philippi khou bammei Khrista Jisu khou nthanmei nunc, aniu kummei nunc pang tei rui na hylou bammei hei, phuamling kapy nunc akhatni deacon nunc khou hymei, lwmloumei nunc aniu khang hei ha hylouna bam tuang hei na se. Kumna aniu hei latpiu suimei nunc sw nina de. Gaychamv hei nkingtowmei nunc sw the aniu hei ni. Kummei tei thu nkingtowmei nunc sw lana, aniu gaychamv hei lungc gaanv pat khang kage nai the. Aniu ta tabui bui sw o nang chamlou cho twmei ganv khou, nzian thay o, khaeng thay o, kuaklou thay o, niamhna lungc o twna saloumei guay ha, aniu piu sui khang kage nai e twmei hei kumna salou ni pi tuang. Aniu church tuang context khou twmei ganv khou hei, lwmloumei tuang phuamling sw ti pi zaeng khou rui na, aniu ta Bible pa khang, lu ncham khang, phuam phuam tuang thow thaeng ni, kage naimei tuang taanv azuh tiilou bammei mi guay hei ni aniu piu suina ta ni pi za de. Aniu thow e, aniu dam e, tii nimei, piu nimei twmei hei Bible khou kumna mi tuang pak hang tini han gu nuhmei tuang luan khou hylou e. Latpiumei twmei khou ha gaymei nai the. Na pu khat rui na church gandai kha khou, pastor khou gu nang than ni tu e. Sarup zang riu, zauh zang riu twmei kiu tan thiak theng a Bible khou hyloumei kiu twmei khou nai cho ni. Nang asai hu khou palian barap ta ai ntha kan he twna, guang nthan buna ta. Kumna pastor rui na, ta zauc mang mang a zauc lana, Bible khou nang pui nang pu lat piu o na hy ni hylou mak cho. Heipu kiu Bible bam thay de twna mi bam kiu thu, Bible bam khou heikumna hylou e twmei kamei nthan thiakna sa pat. Nang pui nang pu rui nang ta tabui lan chamlou cho. Zauh zang riu, sarup zang riu nang salou de hei. Samei ganv khou salou ding e. Mi tei Ravguangc rui samei the, Bible rui samei ta khou tei piu khang the twna salou. Kamei han da kan e. Pary ra bammei ta kingtowlou e. Aniu leaders nunc pang rui samei lat hei aniu piu khang, ram kalam kaguayna hylou bam khou twna de Bible bam khou mi tuang lam tei heikumna hylou mak ding e. Mi kumna hylou mak ding e, kummei thu ai heikum nuh di ke twmei aniu phit git khang sw rap e. Tiki thu aniu tuang leaders nunc pang rui na thu simei thu nchamlou pla khe. Gaymei nchamloumei tei aniu piuna lung khang hylou e twmei tei kumna salou ni pi tuang the. Nangniw ta kanloumei tei tii nthuihlou khang. Mi hei mei asaekc rui na ringhbam hei nthuih ti mak nga cho. Aniu rana kha aniu taanv gay ta lana, latpiu lana, ringhbam hei tii nthuih khang cho twna sa rap e. Tiki mi tei ram mak ge, khou hei nthuihloumei twna samei ha, kathay nthai pat khang tw tuang de si. Kapuang puang paro tw tuang de khou saloumei ha. Nangniw ta kanloumei, kanloumei ta tii nthuihlou khang. Nang asai ringhbam phangmei ha kathay nthai pat khang e. Ni, kapuang puang pat lana kathay nthai pat lana meic nunc rui how khang e tw tuang de. Mi khang tei rui na ping kadunna karam bam o. Ping kadunna karam bam e. Ping kadunna, fear and trembling twna English khou salou twna na. Fear, pingna twna samei lat hei aniu Bible bam baih baih khou zaumei ganv khou ha, champouhna, chakhwang swna twmei lat khou sinsw gay e. Kum twna mei asaekc rui khou sa e, nangniw ringhbam phangmei tei kapuang puang khang rui na Ravguangc ta champouhna, chakhwang swna, taanv o, lung o twna saloumei tuang e. Mi ni nchumhmei khat thu de twna laalou. Kummei tiki ping kadunna twna samei hei ni nchumhmei de twna ai laalou twmei ni khat nai dat di e. Tabui zaeng rui cho tiki, aniu tuang society kaikhunc khou na sini kakhan zauc khou, pu rui na, ram ngai thei aniu tuang taanv bam khou aniu tuang boss rui na, mi tei taanc pat ro, mi tei taanc thuy o, mi hei kum o twna saloumei ganv khou a, aniu taanc suai pu ramh e twna ni, ravmaina, tinggiumaina, mi thu suai mak khang rui na apu guang na taanc chuylou di mak thei mphut pu ramh e twna aniu pingmaina, ravmaina taanc chuyna taanc ding e cho. Mi kumna Ravguangc aniu ta damcloumei pu rui na nang taanc chuyna taanc u de, lungc chuyna lungc u de, nzianmei rui pading a lungc u de, ni, akhat khat tan khalou de twmei tei nang lungc chuy mak e tu Ravguangc rui nang ta mphut nuh di ne. Mi tuang sense khou tei ni ping kadunna taanc o twna sa sini lat mak ge twna laalou e. Champouhna, ai kandih mbaanv khou lungc bammei hei Ravguangc hym lungc da khou rui ding e ni, ai lungc suai pu ramh e twmei tuang lungning khou tinggiumei tei nai lana lungc o twmei tuang lam khou ha, khou hei verse 12 khou hei dinclou the. Verse 13 khou tei, kalam thu Ravguangc kamei rui ningmei tei piu ni khang, akhatni piu ngam khang kamei nangniw khou taanv taanclou bam e. Mi tuang Bible verse rui samei ha, Ravguangc Bumaengh rui aniu ta kaganv kathuic, khwang ganv kathuic lamluailou bam de twmei hei dincloumei tuang the. Gay taanv ta ni khang ta Ravguangc rui aniu lungc khou bam bam de twna sa e. Kalam thu Ravguangc kamei rui ningmei tei piu ni khang akhatni, kalam thu Ravguangc kamei rui ningmei tei piu ni khang akhatni piu ngam khang kamei rui nangniw khou taanv taanclou bam de. Bumaengh Nthanmei rui aniu tei hei katiulou bam tuang. Tiki aniu rui na Bumaengh Nthanmei lan king ti mak de. Aniu Ravguangc Bumaengh rui akhou nang khou tabui lat salou cho twmei tei nking khang thu kage nai e. Aniu rui ningmei na khat ta nai rap tw lana, Poubauhmei nang ningmei swlou tho twmei za hei aniu khou gay tina na se. Heikumhmei ganv khou e Ravguangc hym lungc dak ngam makmei ha. Ravguangc tuang Bumaengh rui na aniu ti hei sinpiulouna bam de, tiki karak rak khou aniu rui kazum tiat kalan king mak tuang se. Mi khou tei aniu rui paap khou kagaymei ha. Ravguangc rui ningmei ta ngam makmei ha. Tiki Ravguangc Bumaengh tu aniu ta bam cham tan talou bam de, aram Emmanuelmei nunc thiu ni. Chabu ni tei, puipu swmei nunc guay ni tei, taanv taanc phina bammei guay tei, na nunc guay tei ni tei, meic gayna ta Ravguangc Bumaengh rui na bam chamlou bam de, sarakmei lat sa mak khang katiulouna bam tuang de Ravguangc Bumaengh rui na. How tu mak khang, ni, aliu mak khang, tiki aling khang, nzianmei rui padik khang, gaymei taanv taanv khang katiulou bam tuang de si. Tiki aniu rui na Bumaengh lat ta nking mak tipi za e twmei tei how pat e. Tiki ta Ravguangc Bumaengh tu bamlou de twmei tei verse 13 khou how the. Aniu Ravguangc tuang khwan ha, Bumaengh Nthanmei tuang khwan hei nking thaymei nunc aniu sw khang kage nai e twmei tei ni khou rui thay e. Verse 14 khou ta, nangniw ramh guayna khou khat khat ta khan lan tuang hamhmei thei khat khat ta agay agi tuang maekna taan o, twna sa e. Nzianmei rui na, niamhmei rui na padikmei tuang phuamling e twmei tei sa rey kan e. Tabui kum twna Apostle Paul rui na mi nunc pang de hei nangniw tanglum tanglay makna twna sa ni the khou ha. Nangniw khat khat ta khan lan tuang maekna, agay agi makna lungc o twna sa bam tuang cho twmei hei kathay kazauh e. Kathay kaimei ganv khou, chapter 4 tuang verse 2 khou ta, ntumei ganv nai, Euodia le Sintuki, nang nei khou ai zaenghuay e, nang kai swan rey nei Poubauhmei khou chwn cham o twmei la tu hylou e si. Meic asaekc thu kaniw khou latgaymeina khat khat ta khan lanna bammei tuang ni nai tina ni, mi tuang lam khou tu rui kamei khou hylou rey tina ni twni kathay. Kum mak ge tu tei kamei hei ni, latrik thaymei heimeipu timei tu, Israelites mei nunc pang rui na, Egyptians mei bangc khou rui na tapat dana tapat damei ganv khou, Moses khou kaniw rui na tanglum tanglay lana, Moses ta khan lana, tabui zaeng khou rui aniu ta khou e nduang palou bam tuang cho, aniu khang mi thangc ta tarou mak khe na cho, rammei tei kaniw kumna khanna bammei tuang luan khou tei, phuamling dai thau ni thu heikumhmei tuang khan lanmei khou hei agay agim khou gu nuh mak e twna hylou bam tuang ni, twna ni kathay pazauh e. Mi kaguayna hei ni kazauh bam khou tu ni nuh de. Tiki tabui kum si kazaeng rui kamei hei ti hylou bam tuang cho twmei thu thay mak khe tiki tho. Katuang main point hei tho. Phuamling akhat sw kan e tabui tho. Kapy kaga nai puni de. Kaniw lat nangniw piu suina piu nina de. Nangniw khat khat ta khan lanna, tanglum tanglayna, lat piu zihna, swmei nunc sw nuh mak ge twmei hei kamei khou rui salou tuang khang e twmei tei kumna ai laa pat e. Leaders nunc guay tuang lat ta aniu lat thanna nuh mak khe tuang ram mak ge. Discuss sw nina de, kage naimei, gaymei, simei, kaimei, kumei kaphian cham nina de. Tiki thu aniu khou hei, atuang interest khang na rui na twna swmei za nai cho. Kuchi gauna samei za ni. Rammei twmei tu, kamei ningmei ta na khou guang tang khang thay ding la aniu. Kumna sw za, sw tanmei za ni nai e masei hei ni. Heikumhmei za tei sw nuh mak ge tw tuang de khou samei ha. Nangniw ramh guay khou khat khat ta khan lan tuang hamhmei thei khat khat ta agay agi tuang maekna taan o. Khan lan riu, agay agi riu, sipila sa riu, tiki gay tuang luan khou rana kha khatlouna, asei akhang ung tang sa mak sini. Bible le na zauh mak gang thu hei luan chum ning e ta. Kumna meic gayna mi tuang pak tei luanlou ding ta. Twna gaymei tuang luan khou tei na kha nangniw hei ningna kakhatna lungc nina de twmei tuang lam khou salou the. Verse 15 khou ta, kum pwkhou nkhuay mbamei akhatni simei kin khou hei nangniw khuay maekmei akhatni nthanmei swna nthuihmei Ravguangc nac nunc sw khang e. Aniu lat piuna lungc pwkhou na rui, Gaymei tei aniu khou ruina lungclian pat puni the. Meic nunc ruina Khrista ram gay ta how patna, latpiuna lungcna bammei ti hei thay pu ganv khou ruina, aniu ti ha ni nthanmei swna nthuihmei Ravguangc nac nunc sw e, Ravguangc nac nunc the twmei ti ha aniu ti hei declare sw khang e twmei tuang luan khou ha Apostle Paul ruina khou hei hi nthan thi theng hylou e. Aniu tuang topic tei khou rui la pat tuang e, gaanvchuangna kum nangniw mbaanv khou gaanv o. Gaanvchuang hei karana kha gaanv tuang de twna sa e. Aniu latrik nchammei, gaanvchuang lam kathayna bammei nunc pang e thay sui khang e. Karana kariu di pat tuang de twna sa e. Mi tei kumna aniu tei ni aniu rana aniu riu di pat rou tuang e sa bammei ha. Tui kumna di pat khang tiki ringh bam de la taw khang, niapmei nzianmei tei nai khang tuang the sa e, mi tuang context khou salouna bammei tha. Nangniw latpiumei nunc sw khang, ringh bam tei latowmei nunc sw the, zauzian latowmei nunc sw the, latpiu tho. Nangniw niamh lung tho. Mi khou tei karana gaanhmei riu ta, meic nunc ruina Jisu Khrista tuang ram gay ta how patmei nunc sw puni the. Gaanvchuang ta aniu kalan gaanv chan chan khou phaeng ku rap twna how ram mak e. Zing khou de howmei ha. Aniu ti hei ni mi tuang verse khou sa kumna, zingmei kandih khou patlou the, tuang hei ne zi khou ha. Kumpu khou nkhuay mbamei akhatni simei kin khou, na sa na se. Simei kin khou hei, nkhuay mbamei ruina, howtu howzangmei ruina, simei tatmei ruina padikna bammei tuang zingmei kandih khou hei nang ta ata gaanhmei sw o tuang de na zi khou sa bammei ha. Aniu gaanhmei sw bam dai twmei tuang question hei than khang nai the. Aniu asai tingkum kathanc hei camp gut kahowna bam the, reymei timik the, khwang dak gaisi hei kumna aniu ta gutna bam the. Asai kum ha, lwmmei khou, lwmmei tuang phay kam khou ha, akhatna sini mbumei kat tu kuni e twmei tuang decision hei zingbangc ti laalou mak ge kan the twna ai lwm e. Laa kaluai da khou ni, ai tana bammei tuang taanv hei tabui kum si cho, arana kha ai examine kathay dat lana, kai ranvmei pak khang mbu gu khat tu ni e twmei hei, asai kum hei aniu kathay khang nai ti pi za the. Heikumna aniu lungc gut pi ganv khou rui gaanvchuangna kumna, aniu hei mi mbaanv khou ha gaanv khang e. Aniu tuang society hei zingmei tuang society the twmei hei Bible ruina ni nthan thiak theng a sa the. Mi tuang luan khou aniu sa gay hak ra bam mak khwan sini, aniu tabui kumna gaymei tuang luan khou lung ni cho twmei tuang pak hei aniu kathay gay khang kage nai khang e twna ai chaklou e. Tabui kumhmei thiak khou, Ravguangc tuang ram gay tei akhou rui kariu tii pat nina cho twmei hei aniu kathay khang nai khang e twmei ta ai chaklou e. Lwmloumei nunc sw lana, aniu tuang panty, lwmloumei tuang panty ha, kalingmei Christian sw khang kage mpeyna nai the. Thuapna kha, kapaengc khou na kha Christian swmei hamh laki, Christian ling sw khang kage nai the. Aniu tuang society ha mphuam tana bammei ha, ai rui ding e, ai nthan ti mak ding e, ai lunghlaic ti mak ding e twmei tuang chwn ha, lungning hei pat khang kage nai e. Aniu tuang society khou howtumei, rammei tei simei, thay dat mak khe, mpeyna nai the. Mi guay hei thow khou rui ding cho ta ai rui ding e ni, ai kalai rammei ning e ni twmei hei aniu nai khang kage nai e twmei tei ai sa salou ni e. Aniu lungning ha kalai pat pw khou ruina, aniu tuang society ha kalai pat khang e. Mi khou ta rui e aniu ti hei gaanhmei riu, gaanvchuangna ta kumna aniu ti hei howlou ni. Emmanuel mei rui bamloumei bam kathu hei gay ding e da, how gay ding e da twmei tuang lat tei tiipat khang, tiihow pat khang, tiisa pat khang aniu sw kho twmei ni salou ni pi tuang the. Aniu khou hei lwmnuhmei twmei hei rav hakmei tuang ganv sw khou aniu lungcna bam e ta a. Taanza kaguayna how di the, ganv khat na kha particular twna sam khe taw ha. Mission workers bam kan diu, government employee bam kan diu, school student bam kan diu, CSO bam kan diu, ni. Bai baihmei thay dat mak khe, taanza e twna naimei guay khou kailau rui bam kan diu, business swna dukan dungmei bam kan diu, aniu hei lwmnuhmei twmei hei rav the de, taw ha. Latpiuna Ravguangc rui ata tu hei kumna salou tuang ning e twmei tei aniu Ravguangc rui na nang ta purpose nai lana, nang ta hei kage naina damclou lana, mi bam khou hei nang lung ganv tat tho. Meic nunc rui na Jisu Khrista ram gay tei nang khou ra how patmei swna nang khou tei lung tho twna ndiulou tuang. Ki aniu rui taanv tan mak tuang si. Baih baihmei ta sa ri o tiki, mission worker substitute naimei khou de a. Aniu rui ngak guang gaymei hei ni ta. Mission field na khang hei de na kailou tiki, katuang substitute lou de ne. Mi tei kumna na baihmei tuang area guay khou ni the. Mi tuang particulars na hei na sa mak khe aniu. Akhat tuang khou ni, akhat tuang khou ni aniu lwmnuh makmei. Rammei thei katuang taanv Ravguangc hym tei lungcdakmei swna bam gay e. Aniu rui na meipu tu mission field kaimei ganv khou gay ding e, gay cham dinc sina dinc ning e, taanv sina taanv ning e twna samei nunc sw khang. School khou tanmei ganv khou ni mi tuang tei sw khang. Office khou khou duhmei ganv khou ni as mipu tei bammei tu gay ding e. Emmanuelmeipu e tu e nui. Emmanuelmeipu e tu e nui. Taanv gay ding e, kachu gay ding e. Dukan khou khou puni as mipu tuang puat tu mu gay ding e, mipui tuang puat tu mu gay ding e. Kaman ni reasonable sw ding e. Ni. Gaymei tuang luan khou ta aniu hei lungcgana bam o twmei hei Bible rui na salou the. Mi hei tabui khou rui pat tuang cho tiki, latpiu khou rui e twmei ta aniu rui na verse 12 khou ta how the. Ai bam khou nangniw latpiuna bammei tei kumcna ai bam mak khou ni latpiu sui diangna bam o. Asei kum hei aniu Ravguangc tuang lat khou rui na aniu ta kachulou kaluai dat lana, ai tana bammei tuang taanv khou rui na ai Ravguangc hym hei tindauh puni twmei tuang chwn ha, lungning hei pat dat khang nai the. Aniu Tamenglong town ha, Christian town akhat sw bam khwan sini, mphuammei tuang, tanahmei tuang town akhat sw e. Kumna sa di sini lan palak e. Mi thow khou rui cho tiki aniu khou rui ta di ne mi hei ni. Christianmei aniu tana ti khou rui dina se. Sa ra bam tuang e, neih khat uza pu tuang gari khou tuang ana ai rui katuang window khou dui bottle khat dai gan palou tiki gari kham kaina, ata bottle hei khui thau ra how puna sa, ai pakhuay the ni. Bottle ding khou tei pakhuay ra twna ai rui dai keymei si kalun thay dam kanei naimei khuayna ai gari khou tuang na tuang se. Mi nung hei India hei di tana bammei hei ai rui sw tana lou kum ra, uza pu rui tam phut keymei hei ni. Phut pu tu, phut pu tu, phut pu tu. Train khou, train chaeng khou tana bammei guay ta ai rui sw phuamlou kum ra ni. Tang tu ra ai ni kalai tuang ni. O, Christianmei akhat sw lana, gaychamv dinhmei akhat sw lana, ai ni heikumhmei tuang taanv ta nuh mak ning e ni twna, asei gari nthiam khou ta bam nuh e, phay chaeng hei ta bam nuh e, daihmei khou ta bam nuh e, train ta bam nuh e, tanamei twmei khat sin dat kei dat mak e. Mi thai huam ma sin dat kei dat mak e. Aniu, heikumna lungc khan pa khou tuang ni si. Meic guayna mei tuang thiak kumna than ning e tu. Arammei tuang church compound than pan the, Emmanuelmei tuang kaikhunc guay hei than puni the ni, how ai puni ning the. Mi khou tei meic nunc rui Ravguangc hym how kandiu lou tuang di si. Ravguangc hym tidai pa kandiu tuang de. Aniu rui na, tingkauh ram gay tuang pary tei rai. Kacha kaidai khou ta nimei tuang pary tei rai. Tiki mi tei pary na kha sw tuang. Aniu lungc pang ngam makmei tuang si. Kuaklou thaymei tuang pary ra tuang. Pary tuangmei gaymei ra ngam the ne. Ra thaymei rana the ne. Tiki latpiu khang de kungmei ha. Lunglian pa khang de kungmei ha. Pary ni ai ni king thay, ganv khat ni king thay, ganv khat ni ra thay, ganv khat ni sa thay de. Tiki latpiu khang de kung liang. Kum tina Apostle Paul rui sa tuang e, nangniw ai lev bam cham bam khou latpiuna, gaychamv khou ruina nangniw lungning gut lana, nangniw tuang panty, nangniw tuang khiukhing kaguayna tiipalna lungc bammei tei kumcna, niamhna akhat khat ta kuaklouna, kakhang gay kan ni tei hei ding e, Ravguangc hym khou rui ding e twna nangniw lungclou kanmei tei kumcna, asei ai nangniw daeng khou bam mak pu sini latpiuna lungc o. Latpiuna nangniw gaychamv hei tin o. Kum pui thei nangniw mi mbaanv khang gaanchuangna kumna gaanhmei nunc sw pun the twmei hei Bible khou kumna nthan thiak theng heiloumei tuang the. Aniu rui nthan thiakmei tuang lam khou dan ramh mak ge, ta lam akhat akhat khou ni the, aniu latpiumei nunc swna lungc khang kage nai the. Lwmloumei nunc sw lana lwm nuhmei sw khang ni nai de. Lwmloumei nang ai hei ni kala tei ni sa tow khat tu kan hei tiki, aniu tuang society khou a lwm nuhmei hei rau si e de. Lwm nuhmei hei rau si e. Meeting khou tuang lat ni si sa khou ne, asa hei meeting chang sip si ma, meeting lou mi mu hei kum khou ni meic gayna gay ti ni twna saloumei hei mi twn hei pat dara ai thay mak ge. Kakhang gaeng lak ni kummei tu the ni, kakhang guang tang lak ni kummei tu tha. Khristianmei khat tuang gun ga hei mak tuang si. Mi tuang gun ga hei mak ge tu tha, Khristianmei twna sa khang biu mak ge. Meic nunc na nang tuang Khristian lam gay tei nang khou ra how pat ni tuang ram mak ge. Aniu lwm nuhmei sw khang kage nai e. Latpiumei sw khang kage nai the twmei ha, asei tuang Bible bam khou ruina nthan thiak theng aniu khang diloumei tuang the. Mi hei Philippimei phuamling ta Apostle Paul rui nchamloumei tuang e, diloumei tuang e, kaniw khang hyloumei tuang e. Asei hei ni aniu khang mi hei Bumaengh Nthanmei paan ruina salouna dilou bammei tuang e. Latpiumei nunc sw kho. Latpiumei nunc sw kho. Chulou thaylouna taanc pat kho. Nzian thay o twna salou e. Saram sa rio twna salou e. Howtu rio twna salou e. Kuaklou thaymei nunc sw o twna salou e. Niamhmei nunc sw o twna salou e. Agay agi rio, abai adap rio twna Bible rui salou e. Mi tei aniu piu suimei nunc swna piu kho. Kumpui thei, aniu ta howloumei kathuicna ruina, Jisu Khrista ram gay tei nang khou akhou how bam puni the. Akai tuang kaikhunc khou bam puni the. Aniu tuang phuamling khou bam puni the. Twmei Bible ruina nthan thiak theng saloumei tei asei hei dincloumei tuang the. Ravguangc khou mata khat kalum khou, Poubauhmei, aniu paap kandih khou lungc tipi zaeng khou ruina lwmloumei akhat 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 swna lungc bam khwan sini, paap hei ruina zin dat, zin datna Poubauhmei Ravguangc, aniu hei daic thau khang kung si e. Lwmloumei nunc the twna aniu rui nang khou guang timei thu, nang thu aniu ta patlou dat mak khe. Tiki aniu ruina Poubauhmei Ravguangc, nang daeng tuanc guang mak laki, aniu rui ningmei khou kumna tat dat tat datmei ganv khou, Poubauhmei Ravguangc, nang rui thu gaanchuangna kumna mi tuang zinghmei kandih khou gaanc tho twna sa tiki, gaanc nimei phaan tei aniu ni zinghmei swna bam e ringhpouc. Nang ruina aniu tuang khuay guay kuaklou o, kumna asei zingbangc hei ni nang rui kachulou dana, aniu tuang taanv bam kathuicna khou ruina, lungc asana swanna bammei tuang taanv bam kathuicna khou ruina, gayranmei akhat khou, phay kam hei kam bu gunuh khang nang na swanlou pw tho. Thow puni katuang katuang decision laalou lana, asei kum tu ai nzianmei tuang taanv khou, gaymei tuang taanv kham rui kachulou o. Poubauhmei Ravguangc, puatrit phungc lana, paap rui padik lana, Poubauhmei Ravguangc, ai tabui kumna mi tuang khou rui kalai pat di cho, ai gaanc ni e ki gaanc thay mak khe twna bammei nai nang puni ringhpouc, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kahylou o. Kaniw tuang paap guay kuaklou o, kaniw tuang swanmei guay kuaklou o, kumna ringhpouc kaniw gaanchuangna kumna nang khang rui gaanhmei tei tiswlou dat puni khang Ravguangc nang zanc khou kalum nai pi tuang the. Aram Emmanuel Baptist Church hei, Poubauhmei Ravguangc, latpiumei nunc sw e, nzianmei nunc sw e, Poubauhmei Ravguangc, nang lat kathaymei sw e, huayneymei khou bumei tuang phuamling swna bam e, ringhpouc. Tiki ai thay mak ge compare sw khang Philippimei nunc pang kumna meic kapwm kalummei hei aniu members guayna latpiumei sw bam le cho Ringhpouc. Aniu latpiumei tuang phuamling meic gayna ta tiswlou pu tho. Nang tuang lat ta chakhwang swmei, nang tuang lat pa nimei, thay nimei, nang tuang lat chulou kanmei guay ta piuna lungc ganv chuyna lungmei nunc tiswlou pu tho twna Ravguangc khou silou pui tuang the. Ringhpouc, tingmik akhat pakhiat pakhiat nang ta luikhiat luikhiatmei tuang phay ka Khrista ram gay ta lungcliammei nunc aniu tiswlou pu tho twna ringcna bammei aniu Pu Ravguangc Jisu Khrista nang zanc sana kalum manei pi tuang the. Amen. Amen. Scripture paloumei Pou Gideon Gangmei meic kaina tuang chabuan ti khou, gay ranvmei khou, Ravguangc hymdaihmei khou mbuna lungmei sw ni tho twna scripture paloumei ru khou ni salou ni the. Thuanc ku the. Ni aniu khang pary gaymei racloumei za Andrew katuang message gaymei tiiloumei khang ta daina thuanc ku the. Aniu khang rui twna kaganv gutna kapaengc si tapat nang lang a kathayloumei ta aniu khou sei hei guangna racloumei tuang the. Heikumhmei tuang gaymei aniu ta zayloumei, aniu khang gaymei diloumei leader ta daina thuanc ku the. Katuang further study tuang lam ni sana bam e, heikumna bammei kaguayna khou Ravguangc ruina sei nkhalouna zaylouna bammei khang suang sinina gay nthuih dianmei khou zayloumei sw ni tho twna salou ni tuang the. Aniu mathangc takei dat khang sw di khou, tau hei aniu khang chwnhy tuang report tei, aniu tuang chwnhy, ngai tuang chwnhy ruina guang a tiiloumei sw kan di tho. Mi tei report tei tiiluailou khatni thei announcement ganv hei nai the. Phuamling zat twn rui, tabui zat twn ruina kage naimei kaguayna tini kaganv tei laa suplou pu tho twna tithaylou tuang the. Kum Khrist, sorry, khou the, sorry sa. Seikum Christmas 2025 khatni tingkum kathan 2026 khou tan palou kamei tuang duina report hei kumna tiilou ni the. Heikumna aniu Advent Christmas Musical Night 21 nung aniu free will offering box dungcloumei khou tei aniu singtachat phanei laatowmei tu rui aniu date 25 nung anawmei meic ganv tachat khang aniu kaipat tii patlou kan e. Heikum lana date 26 nung hei aniu ganvthau nunc khang 26 nung guangmei nunc lang khang a tii kan the. Meic sing suina khat khang duilum bag hei kumna aniu ngai khou kumna tii patlou kan the. Heikumna social work hei aniu RBCC tuang meeting, annual assembly tuang meeting hei nai timei zaeng khou hei kumna ngai khou hei taanc guang the. Kummei tiki thu ai rui note swloumei hei 22, 23, 24 khatni 31 nung zaeng padeih hei kumna taanclou the. Meic pum gulou kamei sing rui phay khatna rik deina padeih meic pum hei total swna nsamlou kum salou the, kum gulou the. Heikumna attendance ni kumna ai WhatsApp khou kumna tingmei pum hei kumna thau kul bam thena hei tei kumna sa lak khe. Kummei ki thu asei tuang attendance hei kumna sa mak guayna khou salou ni the. Masei phay charuk bu rui sei hei ravkai guang kulou the twmei tei kum salou ni pi tuang the. Heikumna sandui tii patloumei detail sing tei ni EBC cham khou tei kumna detail hei thau kulou kan the. Kummei ki thu statement of expenses ta ama duina salou ni e. Seikum aniu ngai khou income guangmei azuh guang sw ni twna ni kakhan bam ni nai bam khwan the. Heikumna church rui aniu khang sing rik tachat hei church rui meic guay tuang syan the. Aniu phuamling meic guayna tuang sing tachat, aniu tuang syan sing tachat hei kailou the. Heikumna annual assembly khou tu rui lim pammei syan bam asaekc tei ngai chairman rui kumna Christmas tuang committee khang chingru phay sakiuna ringuna khat tiilou e. Heikum lana members share heikumna neihlouna tiiloumei kasing rui ching rik deina padeihna phay sakiu rik tachat tiilou e. Heikumna Advent Christmas offering khou tei ai kanak salou kan the, sing tachatna phay nai. Heikumna guanglou the, hei guay total sum up swmei kan khou, lakh khatna sing ringuna padeih, phakhat tamruhna khat hei guang tanglou the. Heikumna tat dat kanmei tuang expenses detail kaguay tei kumna auditors nunc daeng khou cash memo, receipt ta heikumna, heikumna tiilou dan the, voucher ta. Heikumna expenses sum up mak khang kum salou ni the, expenditure hei kum talou kamei rui lakh khatna sing ringuna padeihna phay thumh rik tachat hei, heikumna talou kan the. Heikumna minus katina nai bam the. Phay nai rik teina sakiu hei minus nai he. Kum sini, neihloumei cham nai e twmei kiu thu, aniu rui chakhwang swmei, aniu tuang choir ta chaengzan bammei, pu thau, Ruth pu rui, hei peibungc hei kamei hei liulou dat pan he na kum sa e. Mei tu thu, hei khou peibungc gulou kamei ta rik charuk bu hu gulou kum tuang e. Heikumna, ripadak ni ripadak tana sa khou piu nu tu mak khe. Wan sini hei khou rui ni kumna, katina thu latow dat pan the twmei ta kum lwm gay datmei nai the twmei ta kumna, duina hei tuang report hei tiilou ni the, thungc ku the. Announcement hei duina sini salou ni the. Sa mansei gaymei thena, aniu general audit hei tarik 6 mi hu khou ti guangmei guay ta aniu tuang report khou tei kum kazauh ni the, mi tang tei tii datmei tei thu, kun ruina kum kazauh dat puni the, kum zaeng khou rui tarik 6 hei general audit hei kumna sw puni the twmei tei meic gaymei khou tiningtowlou pi tuang the. Kumlana aniu tuang church annual business meeting hei tarik 24 khou hei sw puni the, January tarik 24. Mi khou hei aniu baptized member guay, nangniw khang Ravguangc ruina talent tiiloumei, gaymei tuang ningting tiilou bammei kaguay tei ni guang a church hei Bumaengh panty khou mbuna dai thau khang tei kumna meic gaymei guang chuyna guanglou pu tho twmei tei kumna salou pi tuang the. Tarik 24 nungc Lauthuan khwang 6, chanei, 6, zang 6:30 khou kaeng lou pat the chanei khou kahow rap tu khang swlou kho. Mansei gayna guang khang tei kumna ningpui zaeng khou rui titu tizaeng ani bammei tuang the. Kumna meic gaymei guang chuyna guanglou pu tho twmei salou pi tuang the. Kumlana RBCC tuang Sunday School Teachers Orientation hei tarik 28 khou ruina 30 hei nai puni. Mi khou hei aramei tuang Sunday School tuang aza nunc guay ni kazauh nin the. Kumlana tau RBCC tuang church phaynei ngu khou ruina aza nunc guay ni maansei phay padeih hamhmei the phay panguh daw hei guang tangc puni twna ni sana bam e. Kumna tau hei resource person khou tei foreign thang rui ni ganv nai hei guang puni. Kumna aniu mi tuang program hei ni swchuina swlou kho. Aniu rui nzianmei aniu tuang church member Thomas, Reverend Doctor Thomas Kamei, kamei ni pat puni. Kumna kaniw tuang team the mi hei. Ai team zanc tei amuh dana the, kumna kaniw swchui sina swlou ding e. Aniu ni kazauhlou e, thang e Siliguri thang program naimei khou tei RBCC tuang pastor nunc, evangelist nunc guay ni kariulou e. Kumna swchuina swlou e, mi tuang program hei aniu meic gaymei huayney ranvna huayneylou kho, swchuina swlou khang tei meic gaymei lungning gutna swlou kho twmei hei church pet thangc ruina satowlou pi tuang the. Kumna aniu RBCC tuang annual business meeting daihmei ni loulou kan ning the, kumna sa tiki kaniw sailuan ni guanglou dat ni twmei khou ta aniu lwm gayna bammei khou tei meic gaymei rui ni nuhlou tina the. Kumlana nkhamh liang khou nthuan hei general special prayer hei nai puni the, nthuan hei. Khwang 6:30 khou kaeng hiulou puni thei, khwang 7 khou tei kumna kahow puni the. Kum thena meic gaymei guang chuyna guanglou o, baro hu khou kumna luai ni luai ram de, rammei hei. Kum thena thowkumhmei nthuan tat dat mak tuang nuh makmei ni, kumna baro tuang gari khou ni tat dat bam nuh e student nunc khang. Kumna kate tina mei nai thei kum zat ki arammei church member guay tari kamei tuang tingkum khou tei ni dungc chan langa church tei padikna guanglou e, kumna sei kum ni taw bammei guay hei guanglou e thei aram tuang church tei padikna kumna aniu tingkum kahow hei gayliangmei tuang tingkum sw puni the twmei lwm gay the. Kumna sei ni arammei kaikhunc khou ni aguay nimei na bam kha lak e twmei ni ning the, tingkum kahow ram guay aniu swchuina sw nin the, aniu lat gaymei ni sw nin the, aguay mak khang ni sw nin the. Kumlana nthuan kahak kani aniu huayney chuyna huayney puni the, kamei kamei rigunmei machunmei tamhmei, ningmei kaguay tei Ravguangc ruina suai makna tiilou puni de. Kummei zaeng khou rui meic gaymei guang chuyna guang lana huayneymei hei thukliangmei tuang aniu panty khang arammei church khang phay kaeng kathanc ta gay ta nimei guay meic gaymei guang chuyna guanglou pu tho twmei tei church biak thangc ruina kabai pu tuang the, thuanc ku the. Sabu nunc zat thangc rui ni kumna announcement kumna tithaylou ni the. Hei kiu thu tingkum kathanc patmei thei layna hei tuang announcement hei tiilou ni the. Twmei thu aniu tuang RBCC tuang kapi kaga swmei nunc ruina tamna kakhan saengna kaphian guangmei tuang mega festival sabu nunc khang youth festival hei aniu January 19 to 21 hei kumna tat kei puni the. Mi hei aniu ZBCC NEI tuang complex hei ITS tuang bam khou tei kumna tat kei khang the. Kumna hei khang ta rui twna tau hei program azuh hei ni aniu promo swna ni kumna RBCC zat thangc rui kumna laenglouna bam the. Hei kahak khang ta ruina tarik 10 nungc hei marathon race hei ni kumna nai puni the. Kumna mi tuang mung khang rui ta, mi tuang mung hei sabuang, sabuang tu khang sw hei sports tuang sw sport ra khou pumtan ta kakhat ta kan tina the. Sabuan nunc tuang mung swpui zaeng khou aniu sabuan nunc ni aniu tuang participate swmei swna aniu tuang dam naina sw nina de. Aniu ruina politician nunc khou ramh mak ki thei officers tabui tabui khou aniu tat lana aniu tuang khum ngai nai e, hei hei khalouna rauna tatmei zat ta sw mak khang twna aniu leaders nunc ruina ni karam mak bam e. Aniu tuang gay kamei tuang gaymei raumei tara mak ge tiki guang guangmei khou rui aniu pianna ngai kho twmei tuang hei kumna leaders nunc ruina, RBCC tuang leaders nunc ruina ni kumna kasiamhlouna bam e. Heikumhmei lungc khou crowd funding twmei hei kumna kaina bam e. Hei tuang crowd funding hei tabui cho tiki RBCC tuang bangc khou kadai swna Tamenglong zone tuang hei tuang bangc khou bammei ai hei ni BYF akhat re, ani sabuan tuang member akhat re twmei guay ruina hei tuang participate swmei lianmei swna aniu khou naimei, aniu khou dingka 5 ni bam kandiu, 100 ni bam kandiu, 500 ni bam kandiu, 100, 200 na bam kandiu, amount ta tw mak ge tiki participate swmei ta gaymei raumei ta mei guay bun guang katuina hei hei ngai suina ngai kho twmei na hei kumna fund drive hei kumna tatna bam e. Mi hei aram church khou ni kumna tat keyna bam the, kummei lungc khou tiguang ni tiguang kahoulouna bam the. Kumna sabuan nunc guay kapaeng kazaeng thang bammei khatni local khou bammei guay mi hei aniu hei tuang crowd funding hei tat keyna bam e. Kumna aniu hei ni kadam la chuyna la kho twmei hei nzianmei sabuan guay khou karianpui tuang the. Mi hei aniu tuang WhatsApp group khou ni kumna details hei contribute swlou nuhmei tuang mode tuang details hei kumna WhatsApp khou ni update sw dana bam puni. Mi hei ta ni kumna zauclou dat pu o twmei hei kumna salou nimei tuang the. Mi tuang festival tuang kariang naina na khatni hei tuang festival tuang related project akhat swna ta hei T-shirt hei ni kumna aniu khang hei 50 pieces hei tii patlou the. Kummei lungc khou 33 thu tat kan the. Tau hei nai bam duhmei hei only 17 T-shirts na di the naina bammei hei. Kumna mi hei size hei ni kumna limited swmaina bam nuh the tiki asei zingbangc kahak hei, hei tuang piece ruhna chaneina naimei hei kumna kapaeng khou aniu tuang hei tuang table khou tei photo booth daeng tei kumna lou bam puni. Mi hei kadai swna aniu youth festival kazauh ni sini, kazauh tow lak nimei kapaeng kazaeng the meic taanv meic duan ruina khatni school, college tana bammei ruina kazauh ni sini kazauh tow ngam makmei nunc khang kumna priority ni kumna tii pui tuang the. Kumna nangniw kazauh tow ngam mak sini hei tuang T-shirt hei sini lit lana kumna morally khatni prayerfully kumna support swna hei tuang mung hei kumna meic guayna hei tuang mega event daihmei hei Ravguangc hym khang meic guayna participate swna bam kho twmei salou nimei tuang the. Hei tuang T-shirt tuang price ruina 350 rupees. Mi hei tau tau hei ni kumna hei tuang table khou tei kumna available sw bam puni the twmei salou nimei tuang the. Kumna tingkum 2026 hei mpeyna khang thukmei tuang tingkum sw the. Tau hei sa kai kamei tuang mega event youth festival khang rui khatni aniu 2027 January khou guang nimei tuang Golden Jubilee khang ruina aniu kaphiat kazanc khang khatni taanv duan hei thukna takei khang nai the. Hei zaeng ruina aniu tuang annual business meeting hei ni tarik 9 January guang dammei tuang Friday khou hei kumna aniu tuang youth hall khou hei nai puni the. Hei zaeng ruina meic guayna guang lana akumhmei thei hei tuang mung daihmei nunc hei khatni tingkum sansaeng takei dat nimei tuang events kaguay hei aniu kumna takei khou to twmei hei aniu minna kaphian cham kho twmei hei kumna salou nimei tuang the. Aniu meic rauna kaphianmei khang suang meic gayna meic guayna aniu tuang pibou hei sawlou lana hei guay hei tangc kei nimei tuang guay hei meic guayna kariuna tangc kei khou ruina mpeyna kha kalun ni how gay khang e twmei hei kumna salou nimei tuang the. Mi ta ruina January tarik 9 guang dammei tuang irai khou the twmei hei salou ni the. Khamchuimei khou Christmas khou photography project swna takeilou kan the. Aniu New Year khou tiipat dat khang twna kumna karamhpui tuang the tiki mi tei guang tang chang makmei nai kan the kalam thu. Aniu tuang photographer khatni mi tuang, mi hei professional swmei tuang taanv pi zaeng ruina editing hei ni mpeyna gut pi zaeng ruina hei tuang taanv hei ganv khat rui ni ganv khat rui ni sin nuh makpui zaeng ruina tau hei aniu tuang photographer Mun Sinang kamei hei medical emergency nai pi zaeng ruina Imphal hei tat mak nuh mak nga ta kan tuang the. Hei khang tei meic guay ruina ni bahap talou reyna bammei khang tei ni daina thuanc ku the. Kumna kamei guang dat rap tu pi le hei tuang photography tuang project hei ni luailouna tiipat dat khang sw puni the twmei tei ni meic guayna khou count downloupui tuang the, meic guayna khaeng chamloumei khang tei ni thuanc ku the twmei salou nimei tuang the. Kumna information hei aniu katukmaina tingkum bang bi pi zaeng ruina WhatsApp khou hei tiipu bam puni the. Aniu charuangcdai khou hei information hei kaluai dat kaluai datna kauna bammei ni program lwn gay mak ge. Hei zaeng ruina WhatsApp khou information tiikumei tei kumna alert swmailou pu tho twmei hei ni kumna hei tuang BYF tuang officials zat rui ni kumna meic guayna khou request swpui tuang the, thuanc ku the. Information luan khou tei kumna zat twn ni salou da ni e, kumna aniu mei tuang service luai tuang khwan sinina aniu ngai lu zam suana mei tuang chuang phey zay thaloumei tei zay kai datmei tuang mung hei khwang ru phau hei kumna lu suan lana saluai kai kani tha mei tuang chuang phey zay kaimei tuang taanv duan hei ni taanv puni. Mi khou tei aniu tuang associate pastor kamei ruina zaylouna ta kai tat puni. Mi khou tei ni mei guayna bam suina bamlou kho twmei ta salou dat nimei tuang the. Kumna club pastor rui na nthuan huayneymei tuang lam khou salou kummei khou tei, katina kha sa guatloumei tei kumna salou dat ni the. Nthuan hei sanggaymei khou si sanggay diangmei timik sw punina bam the. Nthuan hei special prayer laaluai kei kanpui tha Lord's Supper hei nai puni the twna kumna ni tithaylou dana bam the. Mi tei kapaeng tun tat lana, mi tuang church tuang Lord's Supper khou kazauh tow dat zat zat makmei, kaguay khang tani kadaw samei daihmei the twna salou nimei tuang the. Kumna mi tuang mung hei Lord's Supper hei reyliangmei Sunday khou lana bammei tuang e ke, nthuan how special prayer naimei khou hei meic guayna ta zang tow zat zatmei guay ni zang tow khandiu khang twmei hei kadai swna kasiamhlouna bam the. Ma Sunday nungc hei la mak nga nthuan la puni the twna salouna bam the. Kumna taw hei aniu tuang service duan hei thu luai kei puni the. Hei tuang luai keimei khou hei lu hei hymdaih lu kasing 228, guangcdic tei guang khang twmei lu tei aniu rui na hymdaih lu sinmei guayna rui na kasing 248 tei zauclou pu tho. Aniu meic guayna thau ding lana Ravguangc ta thuanc kuna swan puni. Kumna dungc kei ta kani thei aniu rui na tarina Ravguangc ta ariu nina kasu nina guangmei lungning khou kumhmei kaguayna ta Ravguangc khou bun patloumei, khwan patna patloumei ganv tei la puni. Kumna nthuan, kumna nthuan tuang huayneymei tuang duan khang tei ni aniu huayneylou mei ganv khou ta ningtowlou kho twna salou ni tuang the. Mi tei huayneymei guayna khwan patna huayney lana suai samloumei ta thu aniu tuang senior pastor rui na laaloumei sw puni twmei ta salou ni tuang the. Lu tei howlou puni thei Ravguangc ta thuanc kuna thau ding a swan chamlou kho. Kasing 208. Tingkum kum khou thanmei nunc bu thau bam the. Tingmei katumna tatmei rui guangcdic tei tina guang the. Guangcdic tei guang tang khang kaganv kiuna guang the. He guangcdic guang khang tingmik Ravguangc chak the. Chamdanv thu he abumac, trumpet tei muan nuang ni, muan nuang nuh the. Kahymdaihna guang tei kai tat puni. Chamdanvloumei guangcdic le hymdaihmei ta machutmei rui Gulangmeipu guang nimei ta khwanmei rui rey khou maan bammei dih pha khou rui niw ta tiduanglou the. Guangcdic tei guang khang kaganv kiuna guang the. He guangcdic guang khang tingmik Ravguangc chak the. He guangcdic guang khang tingmik kiu, tingmik Ravguangc chak the. Chamdanv thu he abumac, trumpet tei muan muang nuh the. Kahymdaihna guang tei kai tat puni. kabam tei kasilou kan ni the. Guayna lungning khou tarina guangmei guayna tei Ravguangc khou poulou kho. Aniu khou tuang suaihiam kiu naimei sw kho. Kumna na nthuan tuang huayneymei tuang duan ta kei nimei, aniu church tuang program mathang mathang ta kei nimei khang tei ni aniu huayneylou kho. Guayna khwan pat lana, kalum lana khamhmei tei aniu tuang pastor rui na guanglouloumei sw kan diu. Guayna kalum kho. Thuanc ku biumei Ravguangc Jehova, nang rui na nzianlou pui pang khou rui, luan rianguna padeih tangmei tuang, ila zanggaymei Christmas 2025 ni luai kan the, sa e tingkum kathan 2026 tarik 1 rui ni, sa e kariangmei tuang khamhmei tuang service hei loulou the. Khumngai tuang program duan guay hei luai kaina bam the. Ravguangc nang ta daina thuanc ku the, na hymdaihmei sw kan ni tho. Christmas ni swsuaina swlou kan the. New Year ni swsuaina swlou kan the. Aniu duan gay maan paengmei tuang tingkum sw puni the twmei ta aniu lwm the. Pum gay zaeng rengmei ni nang rui tiilou puni the twmei lwm e. Panty lungsingmei ni tiilou puni the twmei lwm e. Aniu rui na karamhmei guay, tamhmei, ningmei, machunmei kaguay tei ni nang rui na tiguang thuilou puni the twmei, aniu huayneymei nang rui na dawlou puni the twmei lwmmei le kazauhna, sa e 2026 kan thau puni the. Nang rui na meic na kata karauna khou suaihiamlou pu tho. Sa e guanglou bam gaymei guay khou nang rui na suaihiamlou o. Guang tang makmei guay khou ni aniu rui na suaihiam laatowmei kum kaniw ni laatow di khou ni suaihiamlou pu tho. Aniu tuang duan hei kahow thangmei khou rui na gayna luailoumei ta thuanc ku the. Ringhpouc Jisu Khrista zanc khou rui. Amen. Tau thu worship service tei luai the, kum thamei guayna, Ravguangc ta thuanc kuna mata khat, suan pui suan, lam pui lam twmei tuang khang kaganv khang ta Ravguangc baanc khou silou khou, mei guayna chakhwang swna pi bung kailou khou. Charynmei, ngamparymei,